Gramatin, nou le koz lor supernatural love beliefs. Amen. Ki savedir sa, lamour sirnatirel? Mo gard sa tem la parski finalman, ou pou trouve ke tou kiksoz, li pou relie avek lamour, right? Mo krwar pandan 6 mwa, nou pe koz lor la. Lamour, se lafondasion mem de tou. Amen. Nou koz nou relasion ek Bondie, exosman de nou lapriyer, ladelivrans, lonksion, nou lafwa. Alor, se labaz, right? Si pena baz, li parey kouma nou pe konstrir la, nou pa kapav koumans par dal. Zot la mem la pa kapav met dal, met bim la, non. Ena enn letap ki monte dan nou lavi spiritiel e a tou le nivo. Zot pou zot ariv sa oter la, zot ti enn ti bout baba 2.5 kilo, 3.2, tou depann ki groser baba zot ti ete. Apre, regard kouma nou ti ete la, sa bout la, right? E regard kouma nou vini. Alor, lavi, li montre nou, li progresif. Alor, lakrwayans, krwar, right? E 1 Korintien, le sapit 13, le verse 7, 1 Korintien 13, 7, nou regard sa. Li dir nou, l'amour, elle excuse tout. Elle croit tout. Elle espère tout. Elle supporte tout. Krwar, nou tou dir krwar. Enn kikenn kapav dir mo krwar. Nou redir avek mwa, dir mo krwar. Amen. E se tre, tre inportan kan nou pou get sa laspe de lamour, nou koz konsistans, nou koz perseverans, nou koz konfians, nou koz diferan aspe de sa. E la, nou get enn tipe konsernan krwar ki tre, tre inportan. Nou regard dan Romin le sapit 5, deziem pwin, nou kapav gagn bann pwin la pou mwa, silteple, mersi. Die so lamour, li krwar dan nou. Die so lamour, dakor? Lamour sirnatirel, li krwar, nou fer get sa. Dezieman, Die so lamour, li krwar dan nou. Zot kone Bondie krwar dan nou? Oh, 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 mo redir sa. Bondie krwar dan nou. Mo met enn lot fason, Bondie fer nou konfians. Li krwar dan nou, dakor? Alor, dan Romin le sapit 5, le verse 15 a 17, Romin sapit 5, verse 15 a 17. Nou lir. Ale, ansam. Mais il n'en est pas du don gratuit comme de l'offense. Car si par l'offense d'un seul, il en est beaucoup qui sont morts, poz, biensir, li pe koz a Adam, Èv, ki finn pese, ki Labib apel le premie Adam. Bondie inn kre zot, lom e lafam, finn donn zot lotorite. Malerezman, zot inn dezobeir, zot inn rebel, zot inn pes kont Die. E li dir, akoz Adam, lamor finn vini. Lamor pa ti exis. Se kan Adam, Èv pese, se enn lamor finn vini. Dayer, Die dir, le zour ke to manz sa fri la, to pou mor. Dakor? E zot finn et tante par Satan, et cetera, e lamor finn vini. Li dir, à plus forte raison, la grâce de Dieu et le don de la grâce venant d'un seul homme. Maintenant, lamor finn vini atraver Adam e Èv. Dakor? Zot kone nou tou, nou bann desandan Adam e Èv. Oh, oh, zot pa tro krwar. Mo explik sa enn zour. Enn zour, enn ti, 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 ti tifi la, ver 5 an par la, li galoupe, li al get so mama. Li dir, "Mama, mama, rakont mwa inpe to bann anset." Alor, li pe rakonte, "Mo papa, li ti sorti Irland, mo mama," ladam la, hein, "mo mama ti Amerikin mem." E vwala, sa sete zenerasion kouma nou rant dan Lamerik. La, mama, granper, granmer finn marye, finn zwenn, inn zwenn dan travay, inn zwenn dan lekol, inn zwenn dan legliz. Alor, se, finalman, li pe retourn inpe an aryer, bann anset. La, be bien, mo lot granper la, li ti so lorizinn, parski Lamerik osi, parey, pa ti ena okenn dimoun, kot zot sorti, zot vini. Li dir, "Me mama, twa to pe dir mwa sa, me papa pe rakont mwa enn lot zistwar." Li dir, "Ki papa inn rakont twa?" Li dir, "Papa pe rakont mwa ke ti ena enn goril ki finn sanze, enn zako, enn sinz, lerla inn gagn evolision, lerla inn sanz, sanze, sanz, sanze, ziska li vinn, koumadir, bann dimoun koumsa." Lerla mama la dir, "Sorry, mo tifi, me mwa, mo rakont twa kote nou anset, kar se kote papa so anset." Lekel zot anset? Mo anset, Adam e Ev. Right la. Sa se premie kiksoz. Aster, la mo rantre, get ki li dir nou aster, à plus forte raison, la grâce de Dieu et le don venant d'un seul homme, c'est Jésus, le second Adam, ki nou apel li Jésus-Christ, ont été abondamment répandus sur beaucoup. Allez-y, versets 16 et 17. Alors, il n'en est pas du don comme de ce qui est arrivé par un seul qui a péché. Me fer sa, regard bien la, sa konparezon ant le premier Adam, Adam, Ève, lom, e le second ki nou apel le second Adam, ki vini, inn amenn lavi. Premie, inn amenn lamor, lofans, e deziem, inn amenn le don de Dieu et la grâce de Dieu. Et voilà, il n'en est pas du don comme de ce qui est arrivé par un seul qui a péché, car c'est après une seule offense que le jugement est devenu condamnation, tandis que le don gratuit devient justification après plusieurs offenses. Nou kapav dir, lev nou lame, nou dir, Segner, mo dir twa mersi. Mersi, Segner. To'nn vinn lor later, Zezi. To'nn mor, to'nn soufer pou mwa, to'nn vers to disan pou mwa, mo pa al dan lanfer, mo et zistifie, mo pese et pardone e mo raste o nom de Zezi. Amen. Et le verset 17, car si, par l'offense d'un seul, Adam et Ève, la mort a régné par lui seul, à plus forte, c'est pour cette raison, zot trouve, kan nou grandi mem, nou ne peser. Labib dir, tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Mo ti pran bann lexanp la pou nou konpran. Kan enn zanfan pe grandi, zot remarke, ou pa bizin montre li dezobeir. Zot lamem la, zot lamem. Pourtan, li grandi dan ou lakaz, ou'nn grandi dan legliz, ena zanfan ne dan legliz. Me kan li grandi, ou pa bizin montre li koz manti. Ou pa bizin montre li dezobeir, fer dezord, tousala. Kifer? Le péché, li koul dans le sang de génération en génération. C'est pour cette raison, la parole de Dieu dit à nous, tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Alors, si par l'offense d'un seul la mort a régné par lui, à plus forte raison, ceux qui reçoivent l'abondance de la grâce et du don de la justice régneront-ils dans la vie par Jésus-Christ lui seul. Zame pa aret remersie Lesegner pou sa labondans de lagras ki li'nn vini. Atraver Adam e Ev, zot dezobeisans, lepese, lamor finn vini. Atraver Zezi, so lobeisans, li'nn pey lepri, li'nn viv so lavi, li'nn mor lor enn lakrwa, afin mwa e zot nou kapav resevwar le don de Dieu, la grâce de Dieu. Amen. Enn kikenn dir amen. Alor, se extraordiner. Tann sa bien. Ki mo finn dir sa deziem pwin la? Nou retourn dan sa deziem pwin la. Nou pe get sa laspe de krwar dan lamour. Bondie, so lamour, li krwar dan nou. Et avek mwa la. Li'nn kre premie om e fam, zot inn pese. Zot lamem la? Ke parfwa dan nou langaz morisien, nou dir, get sa, sat bwar dile so enn sel kou. Bann la pa abitie dialog la. Mem ou met dile kaye devan li, li refize. Ena dimoun dir, mo gagn enn kou la, mo pa pou repran le risk. Dayer, enn dimoun inn tap ou enn kout pwanyar dan ledo, ou repran le risk pou fer li konfians? Oh, ed mwa. Li'nn kokin ou, mo pa kone, me li'nn devid ou kont labank, ou ena konfians avek li? Zot pa tro, mo kone zot tre, tre spiritiel dan legliz la. Mo pran enn lot lexanp. Li'nn kokin ou madam, ou pou refer li konfians vinn lakaz? Ah, la zot trouve, zot konpran li plis, right? Zot sezi mwa ki mo pe rod dir ou la. Me, tann sa bien, Bondie kre premie lom e lafam, e zot inn desevwar Die. Zot inn rebel a Die. Amen. Zot inn rebel, zot inn dezobeir, zot inn pese, zot inn, sa kado ki Bondie donn zot, enn kado sa, kan Bondie kre Adam e Ev, li donn zot enn kado, se kwa? Lavi. Li donn zot lotorite, zot ti ena kontrol lor tou. Dakor la? Dayer, ena fim la, an se moman, mo krwar lor TCM, lor Labib, zot kapav get sa. Alor, tou Bondie inn donn li. Me ki zot inn fer? Zot inn pran sa, zot inn donn kareman dan lame de Satan. Right? Samem ki Labib dir nou, Satan, li'nn vinn le dieu de ce monde. Satan pa ti ena lotorite li. Se Adam, Ev ki'nn donn li so lotorite. Me get Bondie so lamour. Malgre sa gran pese la, rebel, zot inn donn, kouma dir, zot inn rezet li, bizin dir la. Zot inn dir, zot ti ena enn swa pou fer ant Bondie ek Satan, zot dir, non, nou pa al ador Satan, nou. Me still so lamour, li pa'nn met enn lakrwa lor zot. Sa mo dir, pa met lakrwa lor personn. Priye, biensir, koze kot bizin, e nou krwar. E li kontign fer lom konfians. A tel pwin mintnan, li fer ankor enn fwa pli gran sa enn fwa la. Lotrefwa, avan, li'nn kre enn om, enn fam, li'nn krwar dan zot, zot inn fail. Mintnan, li anvway so prop garson Zezi Kris lor enn la. Mo espere nou gagn sa revelasion la, la, hein? Amen, sa pa vinn de okenn liv, sa. Anvway so prop garson pou soufer, mor dan nou plas e redonn nou lotorite ki Satan ti kokin. Wow! Extraordiner sa. Lev nou lame, dir, "Papa, mersi. To krwar dan mwa. Malgre Adam, Ev finn desevwar twa, inn les twa tonbe, trair twa, vann twa, to'nn anvway to garson lor lakrwa. Mersi, to krwar dan mwa." Enn gran zafer sa. Bondie krwar dan nou, inn donn nou lotorite e pwisans. Sa lotorite inn restore zordi, akoz sa nou trouv dimoun, demon manifeste zordi. Se nou ki li dir lediab, "Ale o non de Zezi." Zot trouv li dan legliz la, tou le semenn nou trouve, amen. E Bondie restor sa lotorite la. Krwar, li tre, tre inportan. Nou pa kapav dir nou ena lamour, nou pa krwar. Die krwar dan nou. E mintnan, laparol, li azir pwisaman. Mo montre zot enn verse dan 1 Timote, le sapit 4, le verse 10. 1 Timote 4, 10. Nous travaillons en effet et nous combattons parce que nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant, qui est le sauveur de tous les hommes, principalement des croyants. Li krwar dan nou. Mintnan, Lesegner apel nou pou, nou apele bann krwayan pou krwar dan li. Regard sa an angle. Nou kapav gagn sa an angle, silteple, mersi. For to this end we labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, regard sa lor zot lekran la, and especially of those who believe. Enn kikenn dir mo krwar. Amen. Li met, we have put our hope in the living God. Nou met nou konfians dan le Dieu vivant, le Sauveur de tout le monde, me pou seki krwar. Seki pa krwar, li domaz. D'ailleurs, Jean 3,16 dir, Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin quiconque croit dans lui, nou pou gagn lavi eternel, nou pa pou perir. Krwar, kikenn dir krwar. Amen. Aprann devlop sa dan ou lavi de priyer. Kan pe priye, dir, "Segner, mo krwar dan to parol. Mo krwar," toulezour mo repet sa. Mo fer zot repet sa dan bann reynion. "Mo krwar Zezi to finn mor, mo dir to finn resisite dan lemor, to mo Segner, to mo Sover." Mo konfes sa toulezour dan mo lavi. Amen. Parski li dir, "À celui qui croit," li fer nou vinn bann krwayan e ki an retour nou, nou bizin kapav krwar dan li, enn kikenn dir amen. Krwar dan so promes, krwar dan so parol, krwar dan so prezans, krwar dan tou seki li finn dir nou fer. 1 Thessaloniciens chapitre 2, le verset 13. 1 Thessaloniciens 5,13. 2,13, pardon. C'est pourquoi nous rendons continuellement grâce à Dieu de ce que nous de ce qu'en recevant la parole de Dieu que nous vous avons fait entendre, vous l'avez reçue, non comme la parole des hommes, mais ainsi qu'elle est véritablement, comme la parole de Dieu qui agit en vous qui croyez. Enn de bann rezon, parfwa bann dimoun dir, "Be, mo'nn tann laparol, mo'nn dir laparol, mo'nn vinn legliz, mo'nn priye, mo'nn zene, mo'nn done, mo'nn repran, anfin non, done." Right? Me pa dir sa ki li dir. Li dir comme la parole de Dieu qui agit en vous qui croyez. Vedir, semenn apre semenn, e pa zis le dimans ou le zedi, toulezour kan nou lir laparol, nou bizin krwar dan sa parol la. Se sa ladiferans. Amen. Si zis nou pe ekout enn mesaz, ou kapav ekout enn informasion. Ou kapav, ou ekout informasion, ou ekout enn fim, ou ekout enn sante, ou ekout pake zafer nou tande. Me li dir sa parol la, la parole de Dieu, li azir pou bann dimoun ki krwar. E akoz samem, sak parol kan nou antann Bondie pe koz ar nou, met enn ti not ladan. E dir sa parol la, parski pena nanye ki arive san so parol. Li'nn donn nou so parol, tousala nou'nn prese avan. Avan ninport ki Die fer toultan, li donn enn parol. Samem ki nou apiy nou lor sa parol la. Mo ed kelke personn. Si ou soufer lamaladi, pran enn parol ou apiy ou lor la. Exanp, 1 Pier 2, 24 ou lezot verse. Segner, to parol inn dir, par meurtrissure de Jésus, mo'nn finn geri. Ou repran, se matin, mo pe ansegn, mo ti finn, mo konfes laparol, mo dir, kouma to priye? Kan ou priye, ou fer referans a bann promes de la parole de Dieu. Lagerizon, enn bezwin finansie. Se to parol inn dir, Leternel, li mo berze, mo pa pou mank nanye. Lamem la, to parol inn dir, kan ena lakrint pe vini, nou ena bann konba, bann challenge, to parol inn dir, kan twa avek mwa, kisannla pou kont mwa? Enn kikenn dir amen. To parol inn dir, dayer si ou konn referans la, ou dir referans la. Lik 10, 19 dir, to'nn donn mwa pouvwar, lotorite pou mars sur des serpents, scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, pena nanye kapav nwir mwa. Ena bann anpesman, lediab toultan pou amenn anpesman, obstak. Zot kone ena obstak lor sime? Konbien parmi zot inn vinn legliz se matin? Sak, me la, lezot kot zot ete, right. Zot, mo sir, kan zot vini, zot gagn obstak. Zot kone konbien de, kikenn deza vwayaze isi? Zot kone, dayer, tou dimoun bizin vwayaze, an pasan. Pa la, pa la. Kan tou retourn normal, ok. Right, pou le moman, les nou stay safe, ok? Me ou kone dan lespas lao, ena obstak. Mo deza pe fer lamision an Kenya. Telman avion pe ale koumsa, kouma dir bann roller coaster la, la, mo'nn vomi dan avion. Amen. Alor, zot deza arive sa. Bann la dir dan avion, ena obstak. Ena obstak dan ler, ena obstak, ena bann trou der, I don't know, right? Alor, tousala, li arive toultan. Alor, dan lemond spiritiel, ena obstak. Right? Ena bann obstak ki pou vini touzour. Dayer, nou bizin konprann zafer. Nou bizin fer lape ar zafer la. Right? Get sa. Mo pran enn lexanp. Enn dokter ki sipoze fer. Reponn mwa vit, mo les 2 minit, mo termine. Hein? Swagn malad. Enn lapolis ki li fer? Trap voler, ok. Ou va met lord. Trap voler, met lord. Enn lot laba, nou koz enn bouse, nou koz inpe manze. Enn kwizinie ki li fer? Li kwi minn, kisannla dir kwi minn la? Ok. Li kwi manze, right? Me enn Satan ki li bizin fer? Li bizin fer Satan. So travay sa, amenn obstak. So travay sa, tuer, égorger, détruire. Li amenn enn de trwa baton dan larou. So, les li fer so travay. Seki inportan, nou fer nou travay. E nou travay, dir sas li, sa se pli zoli. Li so travay amenn obstak, nou, nou travay avek Lespri de Die, se pou sas li, kraz li, met li deor, oh, ed mwa. Nway li dan delo batem mo swazi, delivre bann dimoun, geri bann malad. Sa se nou travay. Rann lib bann dimoun. Nou trouve ki kouma parfwa nou perdi letan, nou pe perdi letan, nou pe konsantre lor so travay. Les li fer so travay. Fer nou travay. Amen. E dayer, si li pa travay, nou somer. E ki nou pou fer? Nou pa pou ena rol. Nou, kan nou konprann lot fason, be lavi vinn enn lot kalite. Nou sezisman, okontrer, se li, wi, enn zour mo koz ar enn avoka. Mo dir li, pa bon, ena boukou inzistis dan sa pei la. Ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa, misie, okontrer, bizin ena plis inzistis, nou, nou pa pou ena travay kom avoka. Bon, sa inn deklik enn zafer. Enn sezisman, si pena malad, me dokter pa gagn travay. Dayer, ena tro boukou dokter, parfwa dan bann kabine, mem mo sagrin zot, komie dokter pe al fer farmasis dan lafarmasi, pena travay. Nou sezi, be se sa bann problem la ki vinn enn oportinite pou zot gagn travay. Dakor la? Okontrer, kan li pe travay, nou kapav travay, nou gagn travay. Enn kikenn dir amen.